Petrovske ve Zolote Dort qasabalarında quvetler keri çekilmesi bir aftağa qaldırıla. Sebep, boyevikler añlaşmalarnı bozğan, dep bildirdi Ukraina Tışqı işler naziri Vadım Prıstayko. Nevbetteki ıntıluv tek bu bölgelerde tınçlıq olğan taqdirde olacaq. Prıstaykonıñ aytqanına köre, Ukraina Silâlı quvetleri askerleri keri çekilecek, amma fortifikatsion inşaatlar qalacaq ve eger şartlar yerine ketirilmese ya da tecavuziy areketler olsa, Ukraina askerleri evelki mevzilerine qaytacaqlar, dedi nazir. Bugün quvetler keri çekilmesi esnası başlanmaq kerek edi. Yazıq ki, amma bir qaç kün evelsi Petrovske ve Zolote qasabaları ateşke tutuldı. Bizim qararımızğa köre ise, quvetler keri tek yedi kün tınçlıq olğan soñ çekilmek kerek edi. Endi nevbetteki yedi tınçlıq künni olmasını beklemelimiz. Bu taraflarnıñ ciddiy niyetlerini kösterecek.